Шупашкарта вӗренекенсем халӗ шкулсенче ҫеҫ мар, хушма пӗлӳ паракан учрежденисенче те пӗрлӗхлӗ карттӑпа усӑ кураҫҫӗ. Унпа ачасем транспортпа ҫӳренӗшӗн, шкулта апатланнӑшӑн тата кружоксемпе секцисемшӗн тӳлеме пултараҫҫӗ. Ҫӗнӗлӗхе ачасемпе вӗсен ашшӗ-амӑшӗ хаваспах йышӑннӑ. Ку пуриншӗн те усӑллӑ тата меллӗ пулнине манӑн ӗҫтешсем те курса ӗненчӗҫ. Пӗрлӗхлӗ карттӑпа Шупашкар ачисем 9 ҫул каяллах туслашнӑ. Чи малтанах унпа усӑ курса шкулта апатланнӑшӑн тӳленӗ. Халӗ вара ҫӗнӗлӗх кружоксемпе секцисене те ҫӳреме май парать. Манӑн мӑнук пӗлтӗртенпе творчествӑна ҫӳрет. Ҫӗнӗ ҫултан эпир ҫӗнӗ карттӑпа пользоваться тума пуҫларӑмӑр. Внук кӗрет 12-рен, ҫук, 2-рен кӗретпӗр те. И это 4 ҫурра тухатпӑр. Вӑхӑтне пӗлетпӗр, кӗнине пӗлетпӗр, тухнине пӗлетпӗр. Малашне ку карттӑпа шкула та кӗме пулать. Шкултан кӗнине пӗлетпӗр, вӑхӑтра тухнине пӗлетпӗр. Ҫак карттӑпа усӑ курни питӗ лайӑх тесе шутлатпӑр. Ҫӗнӗлӗхе хальлӗхе 35 шкулта тата хушма пӗлӳ паракан 3 учрежденире хута янӑ. Пуш уйӑхӗ вӗҫлениччен культура тата спорт тытӑмӗсене те ҫитмелле. Карттӑпа усӑ курма пуҫлани ашшӗпе амӑшӗшӗн те, вӗрентекенсемшӗн те меллӗ. Хӑш-пӗр енӗпе йывӑрлӑх кӑларса тӑратать пулин те чылай ӗҫе ҫӑмӑллатнине палӑртаҫҫӗ ҫӗнӗлӗхпе усӑ куракансем. Эпир малтан ачасемпе ҫакӑн пек журналсемпе ӗҫлеттӗмӗрччӗ. Халь те ҫак журнал юлать вӑл. Но пире халь тепӗр ӗҫ хутшӑнса пырать. Электронлӑ журнал теҫҫӗ ӗнтӗ ӑна вырӑсла каласан. Ҫак электронлӑ журналта эпир ачасем килсе кайнисене веҫ ҫакӑнта ҫырса хуратпӑр. Ӗҫ ӗнтӗ пирӗншӗн вӑл хутшӑнса пырать. Ҫӗнӗрен кашни кабинетра ҫакӑн пек компьютер кирлӗ пирӗн, но хальхине пире кашни кабинетра ҫителӗксӗр. Эпӗ ӗнтӗ шутлатӑп, ҫавӑн пек системӑна мӗн тунӑ-тӑк, электронлӑ журнала туса янӑ-тӑк, эп шутлатӑп, кашни кабинетре, кашни руководителӗн, кашни учителӗн хӑйӗн ҫакӑн пек компьютер пулмалла. Вара пире те ӗҫлеме ҫӑмӑлтарах пулать. Эп шутлатӑп, ку ӗҫе эпир ӑна туса ҫитеретпӗр, вӗренетпӗр, вӗренменнисене вӗрентеҫҫӗ. Эп шутлатӑп, питӗ лайӑх япала пулать. Пӗрлӗхлӗ карттӑпа усӑ курма ачасем хӑвӑртах хӑнӑхнӑ. Апат-ҫимӗҫ туянас тесен экран ҫине пӗрре пусмалла ҫеҫ. Ҫапла ҫийӗнчех тӳлеме пулать. Карттӑра укҫа пӗтсен кулянмалла мар. Унпа кивҫенле те апатланма май пур. Пӗрлӗхлӗ карттӑн кӗсье телефонӗ валли ятарлӑ хушӑм пур. Ҫапла майпа ача мӗн ҫинине тата мӗн чухлӗ укҫа пӗтернине ашшӗ-амӑшӗ ҫав самантрах пӗлет. Унпа аслисем усӑ курма пуҫланӑ та ӗнтӗ. Республика кӑларӑм валли Олеся Русакова, Андрей Спиридонов.